I pasalte pen maw tun, i kituak numei, no zong numeite tawh kituak leute maw, thei ding. Ngai le it ci om e. Pawlkhatte na ngai mawkmawk thei e. Pawlkhatte na hong it ngiat thei. Hong it ngiat thei. In tua pen, numeite a ding bang mate, bang ei a, i ngaihzawh lian loh khawng zong om thei e. A hiang hong it mahmah lam kitel mahmah mi om e. In tua dante pen, hong it mahmahte pen maw it kik zo leng, tua pen ei a ding a kihampha e. Hong it ten maw, pasal hong it ten, i hih dandan a hong it uh e. Mihing pen ki-perfect lo maw, i hih dandan a hong it, hong it in tua pen thupi sang. In dena ka cih dan a, yiyuai-chet khat nei in a, a tha a dah kei nak leh maw, hih pa pen na sem khawm leng ei kikhangto ding hi lel. Kikhangto ding hi lel in a, tua dan mi pen thupi sa ing. Pasal pen a mel hoih tangtang khawng kisam lo e. In tua dan a itna, hoihna le itna i cih bang a lete pen i hih i lungsim pan hong luang sa ing. Tua pen, thudik in a tua dan le paupau le ithuai lele. Mel kisam lo mate. Mel kisam lo. Ithuai lele. Paupau le ithuai lele. Paupau le ithuai lele. In tua dan hi na, bang a ia, dena ka cih dan a maw, a thadah khat hi lo ding. Pasal pawlkhat i muh theih mi om e. Pasal pawlkhat, tua dan a, nal zualzual in a, pau nal zualzual in a, nungak a khawng, a thusa khawng om thei e. Tua dan om thei. I phatphat pong in a maw. In a hiang a taktak hi khol lo cih dan khawng e. A lang khawng pan a, mi khawng gen kik, mi kiang khawng gen kik kik, pasal pawlkhat numei dan a tua dan om thei e maw. In, a dik kah bel thadah kei, a thadah lo. Pasal thadah om thei in maw, thadah lo ding. In, tun ka pasal bang maw, ka kiten ma bang amah zu a ne ne. Zu ne ne. A hiang a dik kah numeite a ding bel maw, thu ngen ding thupi sa ing. Kum 15, kum 16 bang a ken thu ngen khin e. Pasal neih ding, nei ngiat ding ka cih ngiat. Pasal neih sawm ngiat in, pasal neih ding thu ngen ngiat in a, ka pasal ding zong Pasian kiangah ka ap ngiat. In, bang a, hih dan a kawmkal pan a mi khawng tawh zong kituak thei e maw, i ngaih ding khawng zong na om, kingaihpih khawng zong om in a, te zong kuai ngei ci mai ni. In, tua khit khawng ciang a zong, hih tua ka pasal bang e maw, amah, ei pen a kimudah dingte hi lo. Kei bang hong hopih a kei ka kimu loh sawt mahmah ta, Malay a sawtpi tak om ahih ciang a. Kimu loh sawt Malay pan amah hong hopih e. Tua ka pu, tuni a ka paina uh, han ka paina uh, a kilawm uh ei ve maw. Bang a le, kigamla lua ka hih ciang a kibel le tuih ta mah hi na maw. I om khop theih kei a le kingai lo dingte pawl le. Distance, long distance ut lo. Long distance ut lo. In, amah Malay pai ding a cih ma a, ko bel hih dan a, kigal, kingai lian lo kipakta. Aman zong pakta e, ken zong ka lungsim a pakta veve. Kithei e, mihing pen i kipakta le kithei lele, i mit hah le i omdan khat a kithei lele hiang kibang mah kigen lo e. A hiang amah Malay pai ding a cih ciang ken, amah Malay a pai ma aman lai hong pia ngei khin e. In tua mah Malay pai ding a cih ciang ken piang kei i, nang zong na ngaih ding a om leh ngai lel in, kei zong ngaih ding ka neih leh ngai lel ning. Hih kigamla bel piang kei ci lele. A nungte kimu kik hi, kum 15 khit ta kimu kik kai ve ua. Aman hong hopih kik e in tua ciang a, tua zong kimu lo ka hih ciang ken senpi sa khol lo e. Senpi sa khol lo in a. Ang senpi maw? Senpi sa khol lo in a maw, amah lungkia lo in aman, hong hopih, a hunhun a hong hopih e. A hunhun a hong hopih in maw. Pasal khawng na deih ding ciang zong hong gen le lo maw. Ei pen a kingai, a bang a le, a ki-it lo ding mite hi lo i hi maw. Mel theih hi veve i hi maw. Khawng cih dan a e. A hunhun a e, pongman a hong su geihgeih e. Su geihgeih. Hong su geihgeih in a, tua ciang a, ka ciah khat a hong hawh e. Hong hawh in limtak a hong hopih e. In, Tua dan tawh i bang a le kingaihsun thei suak ve. In amah lah hua lamah pai lo in hong ciah kik ina. Amah bangbang mah nei lo e, tua ka cih dan a zu khawng nei na e. In a zu nek dan bia mah a sikan, lauhuai mahmah e, sinekan ne ne ahi cianga. Ahi hanga ka pa kiangah gen masa e, ken ka pa na amau a pate khawng zong maw hong it, a ki-it ding mite pawl hi veve. In ahi hang, Nempi aw, nang hong it ding pen mate nang thei ding hi ve cin, hong it zo in teh na cih leh, a pate khawng zong hoih lele hong ci e. Ka pa kiang pan green light ka ngah cianga ken amah let khan e. Khan ina tua khit cianga, bangci dia, amah tawh kiho ina, amah pen a thupit dan maw bangci dia, zu le za su ahih cianga koi ka khawl ding hong deihsak masa na hiam? Numeite pen, pasalte pen tua dan khawl ding deih ahih ciang, nang zong deih ding na hih ciang, koi khawl masak ding, a nin bel hong khawlsak ken, hong that lum ni teng ci. In, koi ka khawl ding hong deihsak masa na hiam, hong ci na. Tua cianga ken, tua le zu khawl masa o ci. Zu khawl masa hi. In, khawl takpi. In, a khawl, hong nung, ta ka neih khit khawng ciang gen pan e. Tua ka zu khawl lai-a na thei hia, ka khut khawng ling ci, amah a zu tama khin ahih cianga hi. Mehtui ka suak pen kam sung tung lo, ci. Tua zah donga a ling kai veng ci. In tua pen ken khawl limlim in cia ka cih hi zenzen lo a, mate aman tua dan ang cih ahih cianga. Pasalte pen e, numeite na, hi dana a let zawh hi zenzen lo. Bangin len zaw hiam cia, aman kei hong itna in mate. Amah na len. Amah a len hi a ci kai ve. In tua pen, pasalte na, tua a ziten a deih loh pen mate, thei gige a mate, a khel zawh kei uh leh, a zite a it ding zaw a it zo hi a ci kai ve. Itna in sem zo hi a ci kai ve. En i khoih zawh hi vet lo. Ngaihsun le tin nang le nang zong numei khatin nang hong che le zenzen ding pen ngah vet lo di ven. Ahi hang amah na itna in hong che le zo ding e. In i cih dana numei le pasal pen background kibang lo in maw. A kilem lohna tam lua. In tua ka cih dana, nunga ka cih dana le mu. Understanding tua in hong pai tohpih litlit e. Ko bang maw amah gam, amau khua le ka pite khua, ka nute khua, ka nu, ka pite khua pen a kilem lo ai ve. Tua hanga ka pa kiangah ka gen kei zong. Na ka pa na, a khua kilem lo i cih zenzen hang maw, a pate pen midik hi, ei hong itte hi, a ki-itte hi lel hang hong ci a hong green light ei ve ka pa. Cih dan. Cih dan. Ka cih nopna ah, tua dan ahi hang. A kawmkal ah ki clash om veve. A yang ken tua thu pen maw, ka nute kiang pan ang pai thute pen e. Tua dan a paikhiasak ngai leng mate. Innkuan nih a kihi ci thei ding e. A yang ko nupa in tua tengah amau kiangah te man khawl, kei kiang pan kei khawl. Ko gel in ko kiang pan khawlsak. Tua kipai khawm thei lo e. In tua pen kaya kan sin nih pen thupi mahmah. In tua i cianga ei mite pen suemio le suemio pen kam tam lua hi mai, kam tam lua. Ka nu zong a suemio kiang pana hi cin, ka nu zong len zo nia tu e, ka nu pai zong ci ci len. Ken kei kiang pan khawlsak den. Ci dan a thu a ka cihna e. Tua dan a kip toh ding pen maw, ei tegel i ki-itna in, ko gel ka ki-itna un kipsak e. In tua pen numei le pasal pen mate, tua dan a i it zawh ding mi i muh nak le a lasa, ahi, pasal in zong maw, ahi bangbang in it zo ning ei, na cih uh leh. Take it. Yeah, take it. Take it. Hong pai lian. Bilu zai pa gen phi pa ni, take it, ci phi ni. In hoih. Tua mah banga ken ka tate kiangah zong maw, tu khawngah zong ken gen e. You can have boyfriend. But no sex ci lian ken. In, laihna da, malaihna da pen amau a tuam e, ken tua pen kei i deihna ken gen khol. In, tua pen ken a kawm pan, a nung pan ken thu ngetsak den e. Thu nget tua ding a maw. Ken mi Singapore maw, naupang nono, tua dan a, family planning a pil la ding khawng a hong pai uh teh kei ka lungnuam vet lo e. Pasal nei nai lo ina e, tua dan khawng a zatui a nek uh ciang. Tua dan tate bang ka tate phawk ngiat in ten thu ngetsak zel e. In tu khawng a zong dong zel e, koi dan pasal deih na hi uh hiam ci. Innkuan a thupit dan pen maw, tu ka tapa bangin maw, zi, nang koi dan zi deih na hiam ci leng maw, ken it ding, Pasian a thei ding hi ding ci pian nong. Of course, Pasian a thei nambat khat ci pian nong e. In, pasal bel mate in mel ci lam ci hamtang uh te maw, in amah zong mel hoih ding ci lian e. Tua dan cina. I bang a le, a thumna ang cih pen maw, ka nu le ka pa banga a ki-it hi ding ci. Cih dan. In thupi, nu le pa thupi dan maw. Kei ka siamna zong hi kei maw. In tua lamsanga ka pasal pen itna lah siam e maw mah. Tua dan in amah bang ut cih ken thei kaih cianga e. Amah a thupit mahmahna pen maw, bang a le, kei pen, U Cing le kei pen ko ka innkuan sung hi ziauziau kaih ciang a e. Na khong sung phit ziauziau e. Ko ken tua dan hi to man i sak le hi phekphek in kikup cih khong om lo e. Ko ka kiten cil ua tua ci na e maw. Tua pen a man dik na sa het lo e. In a hianga na background pen tua dan aih cianga nang no pa, u pasal zong nei lo mate. Tua dan pen ahi ding mah hi. A hiang maw, innkuan pen maw, cina e maw, aman, tua dan a kikum leng hoih ding ci. Aman na hih nop sima kei ong dong den, ong dong masa den. Aman tua dan a ong lak ai ca, aw, aman tua dan a ut ai ve maw ci. Kikup lo pha maw. A ci la ken hi zo mahmah lo e. Kei a man lang lua e. Ka song phetna man lang lua hi ci mengmeng e. In, a hiang damdam a kizui zo e. Aman tua pen ong ngak ci ni, ong tai het lo in ong hih hiathiat e. A thu, dena ka cih dana ka kiten ma ua ong gen kholh pen. Kei ka lungtom mahmah ih cianga e, ka khut khong man lang mahmah ci. In, tua ih cianga ka heh nong theih lian le pau vet lo ding ci. Kam khat zong pau kei in tua leng hoih lel ding hi ci. Tuni dong cianga, vuak cih bang man nei ngei lo e. Zi vuak cih khong a ut lo e. In, a thu a tua dan pen e, bang a le, pasalte tai cih khong, pasal hi ta le numei hi ta le maw, kigen lala cih khong sanga, thu i kihilh hiathiat, bang a ia, i om hithiat khat cianga mate, amah ahi, ka om hithiat khat uh ko gel bek ka om ua thu khong ka kikup theih ding khat uh cianga e, saka masat cih dan khong hi lo, saka sat dinga man tua pen bawl in tua pen ong gen ngiat. Kei pen tua dan a khat vei te naupang vai mahmah e, hi to mang gawp e. Sung phiat ziauziau e, na khong hih ziauziau, ka hih khit khong te gen ziauziau. A tih pe e na thei na. Confirmation la. Confirmation hi ziau. Tua dan pen diksa lo e maw, man tua pen a diksa lo na teng ong gen cih dan khong. Tua dan a inn khat a kilut khawm ahih cianga e, kipai khawm hialhial e. Hih dan a smooth masa het lo e. Tua pen, ei tegel pen kithupi hi ka cih pen tua e. A kai a kan sian nih pen thupi. In lam khat pan mite na bang a le lungkiat hun kituak leh, bang a le lungkiat hun kituak leh kikhenna baih cihna zang ei tam maw? Numei le pasal bel i lungkiat hun om in, i lungkiat hun a kituak nak le bel a kikhen ding a baih mahmah hi ci uh e. Kei bel pasal nei ding tua ka cih dan a thu zong ngen in a, ka ngaihsut khit, ka ngaihsut sut khit ciang a ka nei ahih ciang a e, kitawng ding in a ka kitot le bel ciah ding, hong vuak le bel ciah ding cih khong ka lungsim ah om ngiat lo. Kileh ding cih limlim ka lungsim ah om lo. Pasal ka neih le haksa ta le zong thuak ding cih pen ka paipih ngiat kei.